Tali kasih pada malam hari ini mempertemukan dua keluarga yang memang lama terpisah. Dan atas sumbangsih pemirsa masyarakat Tegallalang, kedua Bungut sudah mampu bersatu. Eh, ini nih. Agus, Agus. Agus mana ya? Ini apa nih? Eh, kakak. Sama siapa? Mesti kakak. Tompel dengan sana, sewa. Ini Anto Sangut, si Bereng. Muncul si Anto Sangut. Si. Dia ke tengah, dia ke salon. Si nenek nemu dunia, bangun si juru, si engken. Itu si man, mereka kene gigit sini. Adi, Adi, cara garaso bukan itu. Keren. Cang, cang, ale, ale kene, cuman gitu, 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 cang. Iya. Eh, né atmané dompet lucu. Eh. Né pipah bungutné, né bau beneng kok bungutné. Adek. Kita lama gak ketemu. Apa kabar? Akhirnya tali kasih pada malam hari ini mempertemukan dua keluarga yang memang lama terpisah. Dan atas sumbangsih pemirsa masyarakat Tegallalang, kedua Bungut sudah mampu bersatu dalam sebuah bingkai keharmonisan. Keluarga Bubu sudah ketemu. Bubu apa? Bungut, Bungut. Melang mau koran Bungut terus, Pak. Adek, kamu tadi pules ya? Bungut kakak sudah kenyang. Kamu kok tak pesing-pesing? Hampir tak ada bungut ini. Kamu pules ya? Kakak, jangan pamer bungut depan adik. Adik juga sudah punya bungut. Kakak tenang ya. Kamu jangan pamer. Ya, telepon ya. No. No. Pura-pura kayak gitu. Cing, ubah cerita. Ceritanya sing depuk, Oh, gitu, nah, sing depuk, jangan deh, jangan deh. Sing depuk. Ini kan saya dorong. Hah? Dia hilang. Ada anus. Tidak. It's my dream, not her. Apa tuh? Murah banget. It's fine. Akhirnya suud dia madagang apa dan saham, dia madagang pulsa. Pulsa apa? Sel. Dijoli. Jangan kamu sel. Ngomong aku pasti nepuk kamu. Hah, kok hilang? Kalau di sini dia, ih, murah banget. Eh, Ngap, kéné cara. Yén ada nang ngugur raga madan di kalané tengah alat. Da raga jejeh, yén ada liak kanti paling ngugur, yén raga jejeh raga kagina. Jani kéné wani nang bayu, eh. Pang saja wani bayu dadong kang urin pidan, yén ada liak ngugur, jeg tunas icang. Jani ci tunas icang. Nah. Sakanang bayu demi kita bertiga. Ngrana sida. Lau. Lau. Wah, wah. Lau. Wah, wah. Wah. Lau. Wah. Wah. Nenek. Masih coba sekejar. Sing sing nawang to ada munyin dongkang di kolam. Au, wah, wah. Eh, ini nih. Agus, Agus. Agus mana ya? Agus, Agus. Woi, Agus. Eh, terima kasih, Jos. Aduh. Aduh, langsung. Sini, siapa beli nih? Oh, dia sekenang aja. Bokongan ada, bro. Mangku sedang mangku jemput. Eh, jemput, jemput. Oh, My love. Ada. Kanan. Satu, iya. Oh, iya. Kak Seto, lihat tangan Pergino. Kalau Pergino mau ngentongan, jangan Pak Kancret. Satu, iya. Cara bel di sekolah begini. Jeng, jeng. Satu, iya. Ayo. Adikku gitu. Adik. Adik ci mau siapa? Iya, eh, ke siapa pula banget? Ci mau ke siapa? Mau ke siapa? Udah diulang kan? Nah. Kok biasa tepuk gitu cuma. Eh, nyén sujatiné. Sujatiné déwék beliné. Ada tuh, Arwari Kencana. Eh, nyén, nyén. Nyén muani, belum muani ini sebenarnya. Oh. Wah, dia ngapuk itu wani dateng begini. Warah, warah, warah sira sangapa mungkin dateng. Saking lipun ratu. Yan tan sida warah pamuliha, punika pamuliha. Menawa tan mawura pangida sira iki. Iki Sang Dwi Datu Marwanang Liyo Sasana. Wong sipah juga. Padahal mau karbit kalau. Karbit kamu. Apa? Eh, saudara, saudara. Nyén, nyén. Apa, nyén, nyén, nyén? Apa? Apa? Engkén dulu. Tadi soleh, soleh, tenang manusia, oi. Apa mau ngawi kita anu tu, anu? Adi cai cara musuh kita sini. Wong ci cara jelema. Wah. Itu ada kucing ini. Ngaji dulu. Ini berapa? Jeneng jelék, misi naran jelék, Bib. Sanggup dia, mungkin Bib jelék kan? Jangan kasih tempo, mari kita jok dan kita lurangkan. Eh, gini, gini. Gini, Pak. Siapa kandasnya nama tu? Menawa nyén utus kita pakai. Oh, saya nak beli. Saya dulu. Oh, pakai bahasa Kawi, pakai bahasa Kawi. Oh, aku silu sisi anu, anu raja. Oh, anu bahasa Kawi ni. Oh. kadén saté. Kalimat lain tadi dulu. Oh, apa kita wani mengkini lapat-lapat menawa kita tan maweruh lawan siapa iku? Ci dadi apa, kan? Ngawin ya. Mesti nyalo kan bisa bahasa Kawi ya apa-apa. Tinggalan lain. Tinggalan lain. Wah, masalah ini. Ya udah, saya baca malu. Eh, cek engkén, Pak Bupati, cang bahasa Kawi, ci bahasa Bali. Ngomong lah. Aku ngomong naé. Ci, cara ngotot di warung, ci. Ngomong naé, alo-alo. Celuluk training. Niat yukti kita banyak. Nak, ci. Wah, udah. Eh, nyén ci dé. Nyén ci dé. Wah. Oh, sing ngaten ya. Oh, natanana waké. Oh, aku natanana waké baru. Bas ledian, orin, bas ledian. Pak Gadung aja, mana kaget ke Jerman payunya. Bin, bin, boyo. Nyén ci dé. Iya. Ngomong kelo dah sing manyiksa celuluk. Kesempatan hidung di banyak sing celuluk-celuluk. Eh, hah? Nyén sudah dia. Nyén sudah dia. Kemudian gimana? Kemudian gimana? Orang. Orang. Wong sing ada lir. Utusan sira Walunata. Demen jeh. Nah, gua pesen, San. Betapa cang ketopina. Kéngkén, kok belum dapat nyilih. Celuluk kai nyilih, apa? Merangké, merangké, bukit merangké, aparak lawan. Ayo, sobo, celuluk ada, Ci. Sobo. Nyaluk. Kos kaki, permisi. Boleh ke selem. Cicing. Ada jauh bulu direng tuh. Kamu boleh ke selem. Lampias mulutmu. Eh, dia gini. Enggak apa, Dek? Eh, main sih, cerudang sih, ini, ini, ini. Ini polos ke jalan, Cik. Eh, ini mangkok, Dek. Eh, celuluk lah aku, aku. Yang ini gini. Nyek, oh, nyek, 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 nyek. Mana? Oh, ini kan si aduh. Wah, ini parade. Samuan Agung lihat kabeh. Bagaimana, silakan berikan sambutan, Bapak Cok. Lihat paling lingsir, paling buuk. Kejar ngecemuk. Dari gua melaporkan nada dulu, langsung naik tiga, berangkat. Buang TV. Eh, dia gini, dia gini. Ngomong. Jangan pesan sabar, eh. Oh, Nyai, sisian Walunata ini lah. Nemu dia, Nyai. Oh, dot buka gumin sange di Kediri. Ya, walau gini, nah. Nah, setondén ngiwa ke gumi ni madan di Kediri aja. Nah, ada para banyak yang beda ini sing jejak jadi. Nah. Jadi gini, yang ngidol selamat, naik ni, yang saya mati angkat ini, saya pilih ni. Nah. Oh. Apa? Oh, masih. Oh, masih ya. Eh, yang mula saja nyi mesiat dot duel sekendang apa senjata, nah, lawan. Tudung, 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 tung, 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 tudung, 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 tung, tung. Wahai engkau orang-orang yang berkelahi. Ah, si bos ruwet. Iya, dia mulai. Sing, sing.